dame nasian debat amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus nama dongani hita. Amin. Renungan arian di bagasan Sadarion Ima Jumat 20 Oktober 2022 dienet Mei sian Rom walu ayat 14. Songonon ma didok disi ay nasa na tinugihon ni Toddi ni Debata akkaido anak ni Debata ido anggo sahatna tinuginon ni Toddi ni Debata akkadongan sapor siyaw sa luhut na halak naong tinugihon ni Toddi ni Debata nguluna suksoni ng rohana dang be digohi roha daging. Alay sude sakap ni rohana nunga digonggomi Toddi ni Debata. Ala nunga diajari Toddi ni Debata ibana. Daksian roha-rohana sabing be laho mamulahoni. Dadahulani cara ni ibana pe mulaw-law dang nagabe si isahan bena soksoni nang karangena pe dang nagabe mapuan marah tuhalak na asing balik sa akadungan sa porsyaw gabi turok do halak narap dohot ibana dapotan akka silas ni roha ibarat na rupa ni songon gula na manis say rodo akka pornis laho madapotun ibana sude alani sakap dohot parangena nahokbar tulomo ni rohani Debata molo diulahod do akka ulaw di bagasan las ni roha hasil na pe akka dongan mulu na pe gabi digohi las ni roha las nyot jarmina berhasil lido ibana rade marsilehon-lehon tuganup halak na makkaperuhossa jaladang alang rohana laho patupahon pangurupiyo ala dirajumi rohana saluhut may marharuan siang Debata jala Debatado naman jadihon saluhut na sude akka nanula na pe gabe silokpit 10 ma hasil na alani na gabe mura ibana patupahon pangurupiyon to akka na membutuhkan ala porsia ibana si tutu siyang Debatadoy dihapor siya ibana do dang sude napunana titipan doy na dititipot Debatado tu ibana ala hak ni halak na asing doy tu ikon pasahaton na do tu akka na makkaperluhossa jaladang marungut-ungut ibana laho pasahaton ni alay di bagasan las ni roha do ibana jala akka halak si soni do akka dongan sa porsyal ima nanegwaran ni anak ni Debata alani do kadongan marhite turpukta di bagasan Sadarion asa talehon ma totong rohatta suaksoni nangulutta nang Toddit tape asa saluhut na digonggomi Toddi porbadia asa margogo hita jala asa targoar hita anak ni Debata saluhut na naman at dadosa ima halak na masuk tuhorong ni anak ni Debata jala margogo mangaluroha ng sibuk atong akadongan sa porsyaw talehon ma rohatta ngulutta suaksoni ng
pikirata asa saluhutna hita digonggomi todi porbadia. Amin. Selamat beraktivitas ma di hita saluhutna. Tuhat tama nama masu-masu.